Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor Rohingya cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 3 tarík, 2 mac, 2026. Toi kessú dase onorar muntu Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Beci ferecanir hóbor. Yiántu takriban mac háñsarai Mondur elakattú añárar Rohingyar maiyafuain, morotfuain 15 bosór óite uore mikká bola zuri dóri dóriyóre dase Mog bagir mazé golar. Zodi no golot dóti gile beci zulum ottisarir sáte aiyóre bola zuri dóriyóre zaz zaz les ókkol diye, endilla tabbe dalal ókkole iínoré dase dóriyóre loizargói, no zar dóti gile iínor maa baforé zulum gorér. Fara farattú loizargói. Yiántu mac háñsa asé fúinni, endilla hóborot uiththé, onora fúinno. Te endilla aziya dase añár uggúa fúañijja Busidongor elakar mazé telifón goijjé, íba nizor farar mazé. Toi takriban 12 zon foijjonto íbar farattú maiyafuain, morotfuain. Só zon na ho zon maiyafuain, ar dase só zon takriban morotfuain eriya. 15 bosór óite uore mikká íbar farattú loi giyé goi, hono hóbor battiri no far. Endilla egana guccí zibá íbar hañsé telifón goijjé, endilla oinno oinno farattúno beca beci Mog bagi loizargói. Gura gura morotfuain, gura gura maiyafuain. 15 bosór óite uore mikká zodi óddo tigile hottór óibo onora zanor. Hétolla mor Rohingya zati juan ókkol, duniyar level loi ham goródde báiyain asó, endilla nizor duwá loiyóre, nizor pawar loi, nizor dase hátiyar loiyóre, dase fathi loi loiyóre ham goródde báiyain ókkol asó. Onora ze hono surote añárar Rohingyar juan iín onora basó. Faraillar dase safety security do, iínoré basó. Zendilla niki yar age onora deikkó fúinno, ICJ court-ottu probational measure diye Bormar hókumote saríwanottú ekkán no mane aró iínor ulda ham goijjé. Yá dase Bormar hókumot fura fully full ICJ court-or mazé hári giyé goi de yían onora fúinno deikkó. Toi ebar dase kintu Mog bagiye dase Arkanor mazé cúru gorí diye ham. Maa baforé marer, zodi fuain no dóddo tigile. Baade dóri dóri bola zuri loizargói Mog bagir mazé. Te emotta dase añárattú surot honnúa gorá foredde, ki gorá foredde? Duniyar level loi ham goródde iín dase siyasi politik goródde báiyain, tuáñra ham goró. Añárar maa boinaindóre safety security di faro fán, basai faro fán. Endilla ziín aam group banai banai ere dase koumolla ham goródde báiyain ókkol asó, onorá ki sair óiyo? Añárar maa boinaindóre endilla zulum gorédde iín onorá hoódde fúnir, endilla media ókkole hoódde fúnir, añára hoódde añára fúnir. Te basoinna honnúa? Zibáye dase zane ódde male nizor zanoré kurbani der Arkanor zobinor mazé. Endilla Arkanor baáre táki kurbani der. Endilla dase duniyar levelor mazé nizor woktóre kurbani der, nizor thaimoré kurbani der, nizor koumolla. Toi emotta beggúne zodi hoóidde tigile añárar koumoré zulum gorér, añárar koumoré marer, dórer, bola zuri dóriyóre gura gura maiyafuain óddo, emotta morotfuain loi gile ar age eddur ferecani no lage, yá maiyafuain óddo loizargói. Iín dase sóiyi sóiyi hóbor. Te emotta zodi añára zodi beggún buzáinna óidde tigile, añárar koumoré basoinna honnúa Mog bagittú, safety security doinna honnúa? Toi añára dase sai tái faijjum nái, ICJ court-ottu faisala niyelibo, añára entezar gorí sai tái. Toi añárattú zodi beggín táki baade yó zodi añára buzát tákidde tigile, te añára báfi sai na. Toi dua goijjó onoráre hóbor gán faiyí, sóiyi hóbor zanai di. Bad baki onorá kucíc goró nizor koumoré basaibólla. Onorá zano, Arkanor mazé ehón telifón bilkúl gorí no fare. Yián to 6-7 mac ódde Mog bagiye endilla sistem banai félaiye de. Honó surote Rohingya dase honó zagat hóbor zanai no fare de endilla sistem banai félaiye. Hétolla mor báiyain, toi ziín e haddó atikká hóbor aiyér, iín dase beci mehénnot, beci duk goríyore ítara zanoré no dhoraiyóre endilla gorí hóbor gín zanar. Toi onora báfa sinta goríyore só, ki gorí faro. Toi ibá mouka. Kintu ICJ mazé onora fúinno 12 tarík óite 30 tarík foijjonto. Toi beggín dase Rohingya koumoré zulum goijjé de yián beggúne mainné de, beggúne buijjé de yián onora deikkó. Aijjó faisala no niyela. Endilla yar age dase military hókumotoré sairgán 2021 January 23 tarikor mazé probational measure dil. Iín ekkáno no mane, aró ulda goijjé. Te ematta ICJ court or mazé zedin zulum goijjé, zeto dóilla planning gorí Ruáingare Ruáinga sára banaiyé, Arkanor decítta, Bormar decítta sára gorí felaiyé. Zeto dóilla planning program goijjé, beggín genocide, yián de asé hoiyé de onora fúinno. Kintu Bormar zalem hókumote eto dóilla zulum gorí, nize údda hodin hodin sualor mazé gobá ókkole boyan diyé de ere de asé, ítara juab údda di no fare. Gal bon ói gil goi. Endilla zagar mazé údda 12 tarik óite 30 tarik foijjonto Bormar zalem militariye Ruáingare Bangalittú, Bangali hoóattu, yían údda bodolai no fare. Hétolla hoitó saidde mor Ruáinga zati báiyain, añárattu beca beci am group asé Ruáingattu. Politic goredde, policy goredde, ítara to, ítara zagat ítara asé. Oinno decót ítara ham gorer. Kintu ehónor thaimor mazé ziín añárar am group báiyain onora sairiyó. Te kiyólla sairiyó de, añárar koumore engori zulum goredde. Tuáñra eto dóilla am group banaiyó de, kiyólla? Goriba de ki? Eén thaimor mazé tuáñra de asé Ruáinga koumor bodola, Ruáinga koumolla action, Ruáinga koumore zulum goredde intu basóna, safety security doóna, kúla mela goríyore maróna. Añáráre de asé duniyai bisar gorí dedde, iín militariye no maner, Mog bagiye no maner. Mog bagiye añáráre de asé Bangali hoór, militari hókumote añáráre Bangali hoór. Honó dhaháttu maner de yían dahá no zar. Te no maner de no maner, añárar Ruáinga zati ziín Arkanor mazé añárar sóbuti saippa baki asé, iínoré de asé mariyóre Mog bagiye fúrai feler. Endilla ziín de asé 15 bosórottú uor mikká laráit de asé kanunor mazé hélaf. 15 bosórottú uor mikká fuain laráit golon, yían de asé human right ot de asé kanunor mazé mana. Insaniyotor kanunor mazé mana. Te onora hoói hoói mari farodde no né ehónor thaimor mazé? Kúla mela gorí mari farodde no né? No añára de asé Bormar militarir de asé agent, no añára Mog bagir agent. Añára Ruáinga koumore de asé duniyai de asé insáf gorí, fáisala gorí fúnai der. Yar age Ruáinga zatire basaibólla, Ruáinga koumore de asé honó koum bagi mari no faribólla, Ruáinga koumor sobut fottor no zaibólla, fúrai no felaibólla, sairgán probational measure diyé, iíno de asé militariye no mani. Yá de asé untú fúnoni elan niyelibór thaimor mazé, ICJ r mazé de asé fúnoni diyé 12 tarik óite 30 tarik foijjonto. Bormaye genocide goijjé de yían duniyai beggúne deikké, sobut fottor faiyé. Eén thaimor mazé zalem Mog bagi zibá asé, militarir de asé agent, ibáye de asé añárar koum ziín sobut asé Arkanot, iínoré fúrai feler. Iínoré mitai feler. Ziín de asé juan ókkol 15 bosórottú uor mikká asé, iínoré Mog bagir mazé golai feler bola zuri gorí. No golar dóti gile maa baforé zulum gorer. Te añára de asé añárar koumoré basaidde. Tuáñra zettó mani basai no farór, tuáñra zettó mani Bormare honókkan de asé manai no farór, te añárar gín añára gorí diri. Eén gorí kúla mela gorí farodde no né mor báiyain? Naki aññí no buzí de yían to hoi no fari. Bad baki dua goijjum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E hálot añárar koumor eriya. Añárar main mouka no né mor báiyain aró kúla mela maribólla, elanor sáte, boyanor sáte. Genocide or case. Ar de asé genocide or de asé ziín zimmadar ókkol asé, zalem militari ókkol, ítararé basaibólla. Ze Kuku Lain de asé ICJ r mazé gil, íte de asé untú wafes Bormar mazé ai. Genocide ore defense goijjé de tolla gorí, genocide supporter ókkole ítare de asé fúlor sára golat diyar. Toi baade de asé, eçe aró de asé, elanor sáte hoódde ki Bangali iín añárar decítta no. Endilla ítara zimmadar ókkole hoór, militari ókkolor supporter zimmadar ókkole hoór. Beci fet tuille fosímor decóttu ítarare de asé oinno ekkán decór mazé loi zaito hoó. Boyan niyalai niyalai hoór. Toi yián aró mouka deki ICJ ttu de asé Kuku Lainor team Bormar mazé aiyóre de asé Mog bagire icára diyé de ki Ruáinga ziín asé iínoré fúrai felaibólla, ziín baki asé juan ókkol Ruáingar maiyafuain morotfuain iínoré de asé Mog bagit golaibólla. Iín de asé militari hókumote aró de asé uskai diyé de, yián añárattu aró hoibólla mouka fán lage na. Goríbolla de hoibólla ariya.